A ver, David, vamos a hacer los sonidos de los animales. ¿Cómo hace el perro? Va, va, va. Muy bien. ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace el caballo? Muy bien. ¿Cómo hace la gallina? Muy bien. ¿Cómo hace la serpiente? Muy bien. ¿Cómo hace el elefante? No, el elefante. Muy bien. ¿Cómo hace el pavo? Muy bien. ¿Cómo hace el león? ¿Cómo hace el león? ¿Cómo hace el león? ¿Cómo hace el león? ¿No te acuerdas? Eso, muy bien. ¿Cómo hace el burro? Muy bien. ¿Cómo hace la oveja? Muy bien. Bravo. Bravo, David.